الحمد لله الذي هدانا للإسلام، والحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن، والحمد لله الذي من علينا بسيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقوة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله، وهو حبيبه وصفيه وخليله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Kita terus saja pada tajuk lintasan hati manusia, muka surat 58, yang mana sebelum ini berkaitan dengan sirah dan sedang berhasil melihatnya. Kita tidak perlu selesaikan pada bab tersebut kerana itu adalah perbahasan zaidah, tambahan saja, yang mana yang perlu lebih kita mengetahui adalah berkaitan dengan lintasan hati manusia. Dan perkara ini telah dibahas oleh ulama akidah Sunnah wal Jamaah, sehingga sebagian ulama mengatakan wajib untuk mengetahui tentang lintasan hati manusia. Apa agaknya sampai ulama kita mewajibkan? Kerana ada lintasan-lintasan yang mana hukumnya wajib diambil. Kemudian ada lintasan-lintasan yang makruh dan juga haram, maka dijauhi. Jadi kita lihat di sini, ketahuilah olehmu, hendaklah kamu mewajibkan diri kamu belajar tentang nafsu-nafsu yang mempengaruhi kamu, seperti mana dalam kitab itu mewajibkannya, yang boleh menjerumuskan kamu ke arah kebinasaan, agar diri kamu selamat di dunia dan di akhirat. Sekalipun kamu sudah mengetahui beberapa ilmu yang baik, sebaliknya jika kamu tidak mengetahui nafsu-nafsu yang mempengaruhi diri kamu, maka ini berarti tidak ada harapan bagi ilmu itu untuk kamu kekal selama-lamanya dalam usaha memberi manfaat bagi diri kamu, sama ada di dunia maupun di akhirat. Secara mukadimahnya, di sudah akidah di Sunnah wal Jamaah mengajar kita tentang yang khawatir. Khawatir, jamaknya adalah khawatir, lintasan-lintasan. Ulama ahli Sunnah wal Jamaah membahaskan perkara ini, dan perkara ini sangat penting kerana mengajar diri kita tentang khulu fil qalbi, kehadiran hati. Ya Allah, hati ini jaga dan sedang tentang bisikan-bisikan yang masuk ke dalam hati ini. Seperti mana kata Imam As-Subuki, ketahuilah wahai hamba Allah, wahai sahabat-sahabat sekalian, hendaklah kamu mengetahui tentang lintasan-lintasan hati yang masuk ke dalam relung hati kamu. Disebabkan kata Imam As-Subuki, lintasan-lintasan hati itu terbentuk dengan 3 perkara. Yang pertama adalah perkara yang Allah wajibkan. Dan kata Imam As-Subuki, sekiranya lintasan itu ada ilmu kamu mengetahui itu wajib, maka jangan ditangguhkan. Seperti mana contoh masuk waktu solat, lintasan itu mari masuk ke dalam relung hati kita, sehingga mengingatkan kita tentang keperluan solat pada waktunya. Dan yang lain lagi, tentang wudhu secara sempurna pada syarat-syaratnya, pada rukun-rukunnya, itu semua disikan. Itu khatirah. Perkara yang wajib, maka jangan ditangguh-tangguhkan ketika Imam As-Subuki, dan segera laksanakan. Itu lintasan yang pertama. Lintasan yang kedua pula adalah berkaitan yang dilarang. Yang dilarang ini lebih-lebih lagi perkara yang dilarang disebut syar'iyyah. Syar'i. Sesuatu yang dilarang oleh Allah ataupun diharapkan di sudut neraca syariat. Lalu kata Imam As-Subuki, apabila masuk lintasan-lintasan ini ke dalam relung hati kamu, maka perhatikan
Ini yang dilarang syarat. Maka bisikan ini adalah daripada syaitan. Sesuatu yang bertentangan, maka bisikan itu datang daripada syaitan. Lebih hindarkan dia. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada bisikan-bisikan ini. Seperti mana firman Allah, "Wa qul rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun." Begitu juga dengannya al-isti'adzah bagi Rasul. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Di mana syaitan itu bisik kepada kita sesuatu bisikan yang bertentangan di sudut syariat. Lalu kita hindarkan. Bila hindar, dia datang lagi. Bila datang, hindarkan lagi. Dan berhati-hati kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa imma yanzaghannaka minasy syaitani nazghun fasta'iz billah. Innahu huwas sami'ul 'alim. Dan apabila kamu lihat gangguan yang bisikan daripada syaitan, fasta'iz billah, maka hendaklah kamu minta lindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fasta'iz billah. Innahu huwas sami'ul 'alim. Dan begitu boleh membaca ta'awudz billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Yang paling penting adalah ta'awudz billahi minasy syaithanir rajim. Boleh ingat agak-agak bacaan ini. Ingat. Kalau tak ingat baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lepas tu bagi tu imam baca diri. Walaupun belum mati, tahli itu yang kedua. Yang ketiga kata Imam As-Subki, khatirah ataupun khawatir bisikan itu datang masuk sehingga mewaswaskan kamu, meragu-ragukan kamu. Seperti mana contoh kata Imam As-Subki, ini wajib ke? Ini tidak diwajibkan. Ini boleh ke? Ini tak boleh. Jadi datangnya keraguan. Sehingga kata Imam As-Subki, wahai saudara-saudara itu disebut dalam kitab itu, seperti mana yang didapur oleh Imam Asy'ari dalam kitabnya Jawahir, hendaklah kamu, wahai saudara-saudara itu, timbang dengan mizan neracanya syariat. Neracanya syariat. Jadi dia tidak jelas pada kamu sama ada dia itu halal atau haram, sama ada boleh ataupun tidak. Ini bahasa lebih ringan. Sama ada betul atau salah. Lalu lebih memasuki kaitannya adalah warak dan diri kamu sehingga kamu tinggalkan sesuatu yang meragukan. Sebab Nabi Rasulullah SAW dan yang dibuka. Hendaklah kamu tinggalkan mana-mana yang meragukan kamu dan memang jelas kamu ambil. Jadi yang tiga ini tidak jelas. Maka hendaklah kamu seimbangkan dengan neraca syariat dengan jalan berhenti secara adab dan jangan teruskan. Seperti mana contoh kadang-kadang kita baca Quran, perkara ini berlaku. Dan Rasulullah memberi contoh. Apabila di antara kamu membaca kitab Allah, sehingga sampai ke satu ayat, dia tidak tahu bagaimana cara membaca. Sama ada dibaca dari atas atau dari depan. Disebabkan itu juga kalimat-kalimat Quran baca dari atas maupun dari depan, maupun dari bawah, maupun dari atas maupun ataupun dari depan atau dari atas. Jadi perbahasan ini cuma yang dipilih oleh Rasulullah bacanya bagaimana? Meragukan kamu kata Rasul. Maka kata Rasulullah SAW, jangan kamu teruskan dia berhenti. Sehingga kamu bertanya kepada orang yang adil, kamu dapat jawapannya, barulah kamu baca. Maka Rasulullah SAW mengajar kaedah untuk kita keluar daripada keraguan ini. Jadi ketika Imam As-Subki di dasar kopi orang-orang fawad ini tiga detik. Yang pertama sesuatu yang Allah suruh. Yang kedua adalah yang dilarang. Yang tiga yang meragukan. Cuma semua kena diseimbangkan dengan neraca syariat. Mengamalkannya kerana dikhawatiri yang Allah perintah sampai ke kita tak rasa itu Allah perintah.
Yang wajib kita kata itu sunat. Yang sunat kita pula kata wajib dapat terdapat. Maka oleh kerana itu kena diseimbangkan dengan neraca syariat. Untuk mengimbangkan dengan neraca syariat, oleh kerana kita tak memiliki ilmu yang cukup, maka kita boleh bertanya. Kalau ada fikir itu juga taklah. Kamu kena tanya. Tanya ada orang yang ahli. Ini wajib ke? Ini sunat. Disebabkan sebagian pada hukum-hukum ada yang ulama mewajibkan, ada juga ulama ini sunat. Ada juga ulama-ulama menyatakan ini harus, wajib pun tidak, sunat pun tidak, harus. Jadi dia sampai ringkasan itu dalam hati kita. Ada kali ini dia jatuh pada yang mengakukan kita. Jadi kita kena bertanya, kecuali dia jelas wajib, maka jangan ditangguhkan. Kemudian bisikkan itu datang dan jelas ia adalah haram ataupun dilarang. Kerana bisikkan itu daripada syaitan. Yang dirinya yang melakukan, maka secara adab kamu jangan terus melakukannya. Itu kata Imam As-Subuki rahmatullahi alaih. Itu pada bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua pula sebagai ulama ahli ma'rifah untuk menambah. Antara ini Imam Muhyiddin Ibn Arabi dalam kitab Al-Futuhatil Makkiyah. Dia mengatakan bahawasanya khawatir itu adalah makhluk yang Allah cipta. Dan dia adalah para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma selain daripada para malaikat yang membisikkan sesuatu lintasan, dia bisik, lalu bisikan itu lintas. Dan dari Imam Muhyiddin Ibn Arabi, dia seumpama seseorang yang menziarahi. Dia ziarah, cuma bukan niat untuk bermalam itu, ziarah kata dia. Jadi malaikat ini bernama malaikat khawatir. Dia datang pergiga dan dia membisikkan sesuatu sehingga bisikan itu sekadar melintas. Maksudnya khawatir itu dah masuk khawatir. Dia lintas itu. Dan sejenak, sedetik. Dan kata Imam Muhyiddin Ibn Arabi bahawasanya malaikat khawatir ini yang membisikkan kepada kita dengan bisikan-bisikan ini sejumlah 70,000 bisikan setiap hari. Sama dengan jumlah malaikat yang tawaf di Baitul Ma'mur pada setiap hari. Dia masuk 70,000 dan tak keluar. Dan malaikat ini juga adalah malaikat yang khawatir. Bila dah selesai, dia membisikkan kepada kita 70,000 bisikan pada setiap hari. Selesai dia naik dan dia akan tawaf. 70,000 bisikan itu pada hati kita. Jangan. Sebab khawatir ini jauh lebih cepat berbanding daripada detik dan saat-saat yang mendadak. Contohnya begini, ini degupan jantung kita ini ada sebagian ulama-ulama mengatakan pada setiap hari dia bergerak berjalan berdengung lebih 30,000 kali. Ada sebagian ulama kata 36,000 ke 40,000 kali. Dan siapa di antara kita yang mampu nak kira? Kira sampai 10, 20. Lepas tu sekarang. Lepas tu tak mau kira. Penting pada dia. Lepas tu tak sini, cek BP. Naik 180. Jadi tak mau kira. Berat tak dikira dia. Tetapi itu kata ulama-ulama tasawuf, dia kata juta seperti itu. Lebih 30,000 kali. Dan jantung itu berdegup. Jantung berdegup. Tetapi khawatirah lintasan itu jauh lebih cepat. Kerana apa? Kerana ada lintasan yang berulang. Lintasan pertama lagi, solatlah awal waktu. Tak sampai sebentar, dia datang lagi lintasan kedua, solatlah awal waktu. Bahkan mungkin solat awal waktu dipulang kalau ketika dalam masa 1 minit mungkin sampai ke 100, 200 kali lintasan. Oleh kerana itu dalam satu masa, benda lintasan itu dalam beberapa waktu. Solat awal waktu.
solat awal waktu, solat berjamaah, solat berjamaah, sampai dah 10 minit, 20 minit, dia berlalu dalam hati kita. Kenapa? Kerana kata dia Imam Wahid betul. Bila kita melakukan yang bisikan itu pun penting. Sebab kita buat. Tetapi kalau sekiranya kita belum melakukannya, maka malaikat tidak akan bubar. Malaikat ini jauh daripada kita sehingga dah seolah-olah dia mahu, dia tidak akan tinggalkan kita, melainkan dia mahu kita bergerak melakukannya. Itu yang jumlahnya sampai 70,000. Walaupun begitu kata Imam Muhyiddin Ibn Arabi, ada saja di antara hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala tak berminat untuk bisikan. Akhirnya solat tak ada, puasa tak ada. Bukan solat awal waktu tidak ada. Tidak mendirikan solat langsung. Itu saja malaikat itu pun dah khawatir. Dia datang dari kita bisikan itu, tidak mahu juga solat, maka malaikat itu akan pergi. Itu kata Imam Muhyiddin Ibn Arabi. Dan begitu juga katanya, setiap kali malaikat itu membisikkan perkara-perkara yang baik, maka ketika itu ada syaitan untuk menghalang bisikan itu untuk sampai ke hati kita berulang. Seolah-olah dia berlawan dengan pembisikan. Walaupun namanya malaikat, Allah bila menguji, boleh saja pada ketika itu bisikan malaikat menang dan boleh saja bisikan syaitan menang. Kerana Allah menguji. Adam alaihissalam yang menyebabkan sehingga dia makan daripada buah daripada pohon yang dilarang itu adalah berupa bisikan, bukan datang kita dengan rupa. Tidak, dengan bisikan daripada kita. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran. Bisikan. Dan bisikannya iblis itu bukan sekali dia khatirah juga. Sebagaimana kita belum melakukannya, dia bisik lagi. Bisikan itu adalah bisikan yang sama. Maka itu juga malaikat. Kecuali yang harus. Apa dia? Bisikan yang harus, dia tidak ada hujah. Bisikan yang harus, Allah Subhanahu Wa Taala perintah malaikat Adam. Kerana aku tidak ada dosa, tidak ada pahala. Bisikan yang harus. Di mana kata ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah pada firman Allah Subhanahu Wa Taala, Yamhullahu ma yasha' wa yuthbit. Allah Subhanahu Wa Taala yamhu, itulah pada mahyu, menghapuskan. Hapus saja yang Allah Subhanahu Wa Taala kendaki, dan Allah Subhanahu Wa Taala kendaki wa yuthbit, menetapkan apa saja itu kendaki. Lalu kata ulama kita bahawasanya malaikat menulis amal kita, apa yang kita sebut, kita catat dalam mulut kita ini, ditulis. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaikat raqib pada atid, dia menulis apa yang kita bicara dan dia tidak. Malaikat hafal menulis juga apa yang kita amalkan. Bila dia berintahkan kepada Allah, kata ulama, yang Allah Allah menghapuskan. Kata ulama, mana-mana yang bukan yang dapat pahala, mana-mana yang bukan dapat dosa, Allah hapuskan. Disebabkan di akhirat Allah tak ada yang perkara yang harus. Tak ada dosa, tak ada pahala. Harus pada syarat. Jadi, para malaikat itu sendiri, kalau sekiranya syaitan membisikkan perkara yang harus, mereka tak akan, disebabkan perkara itu tidak ada apa. Kembali ilmu seorang hamba agar bisikan yang harus jangan sampai dia lalai. Kerana kata Imam Al-Ghazali, berhati-hati kamu ada bisikan yang harus. Kerana yang harus itu boleh menyebabkan kamu tergelincir dan menyebabkan kamu lalai sehingga kamu melakukan pada yang dilarang. Jadi jangan dijinakkan hati kamu dengan perkara-perkara yang harus. Dan begitu juga kata Imam Muhyiddin Ibn Arabi, bisikan-bisikan daripada para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala itu ada different padanya hukum hakam syar'i. Apa maksudnya di sini? Malaikat tadi khawatir dia datang bisikan kepada kita perkara yang Allah wajibkan.
Dia datang lagi, dia membisikkan perkara yang Allah larang, yang Allah larang. Kalau dia datang lagi, dia membisikkan sesuatu yang makruh, yang telah disepakati hukum makruh pada syari'i, pada syarat. Dan begitu dia datang dan membisikkan kepada kita sesuatu yang sunat untuk melakukannya. Dan dia datang juga membisikkan satu perkara yang harus dari syari'i pada syarat. Jadi apa maksudnya itu semua khawatirah. Apa maksud khawatirah? Kita tidak tahu ini sunnah ke ini harus. Tadi membisikkan bagi kita ini bukan sunnah, ini harus saja. Kali yang lain kita pun bertanya dengan hati kita, ini harus ke ini sunnah? Maka mereka itu hadir khawatirahnya tidak saja ini sunnah. Sehingga ulama-ulama kita pun memperbahaskan tentang seperti mana kata Imam As-Subuki pada bahagian ini. Bisikan yang mana dia datang dan dia meragukan kita. Meragukan kita. Seperti mana Imam As-Subuki dia bagi contoh. Seseorang yang berwudu, ambil wudu, sudah bagi kita basuh 3 kali pada tangan, pada muka, 3 kali lagi untuk tangan. Okay. Sampai pada bahagian tangan tadi, dia dah basuh pada 3. Tetapi dia masih ragu. 3 ke, ataupun kalau aku basuh lagi, masuk 4. Karena masuk 4 dah makruh. Jadi aku tak berhenti, ataupun aku nak teruskan basuh lagi 1 kali. Sebab aku meragui sama ada aku ni 3, ataupun kalau aku basuh, jadi 4. Kalau aku basuh juga, maknanya mungkin yang tadi 2, ini 3. Tapi yang ini pula dikuatiri dia jatuh 4 kali. Ini firman ulama fiqh. Sebagai ulama kata, barang siapa yang berwudu jatuh dia keraguan seperti ini, sama ada dia dah lengkap 3 ataupun tak lengkap, cuma hatinya berkata-kata, kalau aku basuh, khawatir nanti jatuh pada 4. Maka sebagai ulama berfatwa, berhenti, jangan basuh lagi. Itu. Akan tetapi sebagai ulama kita berfatwa, maka teruskan basuh 1 kali lagi. Kerana dikiaskan seperti mana tentang solat. Nabi berkata, ini kamu ragu-ragu pada Rasul. Dan masuk rakaat yang keempat, ataupun masa 3. Solat itu 4 rakaat. Lalu kalau sekiranya dia kurang, maka dia akan tambah. Cuma sekarang ini, dia 3 atau 4. Dia 3 atau 4. Lalu Rasulullah tambahlah, walaupun mungkin sebenarnya yang dia tambah ada 5 dah. Sama juga hukum tadi. Bila dia tambah jadi 4. Tetapi kerana datangnya keraguan, maka itulah keadaan untuk menghilangkan keraguan itu. Ulama khilaf tentang. Jadi apa maksudnya? Dikiaskan dengan Rasulullah tentang solat dan rakaat tadi. Jadi yang ini pun dibicarakan oleh ulama kerana apa? Kerana ini ada kaitan dengan khatirah. Dan dalam bisikan khatirah ada juga bisikan nafs yang kesan daripada kehidupan kita. Kesan daripada kehidupan kita menyebabkan ada kadang tanpa kita sedar, kita sedang berbicara dengan hati kita, jiwa kita. Khatirah juga. Cakap kita. Nak masak apa? Nak masak kari. Semalam dah kari. Sampai lupa nak jalan. Ini contoh mudah. Tak pergi ke tidak? Pergilah. Tapi semalam dah pergi. Tak pergi lagi. Jalan. Itu apa? Itu khatirah nafs. Sebab apa yang jalan begitu? Sebab kita dah tabiatkan dalam diri kita berbicara demikian. Mungkin sampai mati dia bicara begitu. Usulnya begitu lah. Para sahabat begitu. Para waliullah begitu berbisikannya. Dia tak pernah berbisik dengan bisikan nafs. Dihadap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Macam Rasulullah dia tak ada bicara itu. Sebab bicara Nabi semua wahyu. Bila dia atur
wahyu, neraca wahyu, maka tak ada kelalaian, tidak ada kekosongan, tidak ada yang tak memberi manfaat. Semua manfaat. Bila dia memberi manfaat, maka bisikan yang masuk ke dalam Rasulullah adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para wahyu Allah, bisikan-bisikan dalam hati mereka, walaupun ada gangguan, betul mereka juga diganggu dengan bisikan-bisikan syaitan, tapi tak pernah berjaya. Kerana wali Allah dipelihara, kerana mereka memelihara adab dengan Allah. Mohon-mohon masyarakat sentiasa berlangsung, tak pernah padam-padam. Allah pelihara hati mereka daripada bisikan hadus tersebut. Termasuk bisikan jiwa, bisikan hati. Salah satunya adalah bisikan ini yang menyebabkan kita susah nak tidur, balik dah pukul 10 nak tidur, tapi duduk jalan di situ. Itu bisikan tu jalan. Tapi kita sudah tengok jam, dah pukul 12, dah tidur lagi. Duduk jalan. Itu yang kata Rasulullah, baca lah ayat kursi sebelum tidur, baca dah 21 kali Bismillah, kata ulama. Cuba buat. Tak sampai wasi'at kursi sama wal ard, dah tidur dah. Bismillah baru 15 kali dah tidur dah. Buat dah tu pasal kita kena baca. Sebab ini orang, pengalaman orang begitu saya. Ustaz ni masih baca tapi tak habis tidur dah. Baca lah. Jadi oleh kerana itulah ulama mengatakan bisikan nafs tadi, bisikan jiwa kamu yang jalan. Kalau kamu nak stopkan dia, kamu kena stopkan dengan yang Allah Ta'ala punya. Allah Ta'ala punya paling mantap. Itu yang Rasulullah SAW agak kita sekiranya tidur. Cuma lidah dia membaca. Kadang-kadang dia pun mengatakan dah baca dah sikit itu, baca sikit susah dia nak tidur. Ya, ini yang menyebabkan susah tidur kerana bisikan nafs berjalan. Kalau sekiranya mahu tidur dengan apa yang telah dibaca memang untuk niat tidur, maka penghayatan daripada apa yang dibaca sebelum tidur masuk ke dalam hayat tidur. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa awana. Segala puji bagi Allah yang telah memberi minum padaku, memberi makan padaku, dan memberi tempat untuk aku tinggal. Disebabkan ada orang yang tak ada diberi tempat tinggal. Jadi dalam hati jangan maknumi itu. Lepas tu baca Quran dengan doa zikir yang lain, jangan dengan maknumi. Jangan dengan maknumi, insya-Allah orang sebelah yang dengar kita berdoa dan lepas tu. Itu pun kalau dia dah tidur dah. Itu kehendak, itu petua. Itu bukan petua nenek moyang. Itu petua para wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pasal Rasulullah, para sahabat, para wali, bila niat yang tidur dia. Kita susah tidur. Rasulullah tak diriwayatkan Rasulullah bila niat untuk tidur, Nabi mudah tidur. Bila niat untuk bangun tidur, Nabi mudah bangun tidur. Nabi tak pernah ada kes susah bangun tidur dan susah nak tidur. Tidak. Ada sahabat Rasulullah kadang-kadang dikunci susah tidur. Seperti solat 2 rakaat, bagi salam, dia sikit-sikit, lepas tu terus badan, tertidur. Betul dia begitu juga. Betul dia begitu. Betul kita yang lain, orang kata kalau susah tidur, minum susu. Kita pergi baca, minum dah secawan. Lepas tu nak tunggu, tak ngantuk. Baca betul yang lain. Orang kata kalau betul nak tidur lagi, biskut tu cicah dalam susu. Dia pun buat 11 lagi, cicah. Biskut Mary. Lepas tu habis. Ngantuk, buka pada betul yang ni. Pukul 3 pagi ada betul lagi. Ini jadi apa? Bisikan tadi bermain, dia pusing. Ini berbahaya bisikan ini. Kerana bisikan ini yang menyebabkan kita sehingga kita lemah, malas untuk ibadah. Kerana bisikan ini. Sebab yang duduk dalam diri kita, bisikan-bisikan daripada sunnah-sunnah Nabi ataupun fadilat-fadilat yang disebut. Kalau bangun tahajud ni, apa fadilat
Kalau aku baca surah ni, fadilatnya apa? Aku mahu. Dia bangun. Yang jalan dalam tidur. Sebelum tidur, ambil duduk dulu. Bahkan ini adalah bisikan mereka. Tak kala mana mungkin malam-malam kita beri tanda. Lalu kita pun perintah dalam hati. Kita adalah mereka kuat dalam Allah. Sunnahnya sebelum tidur, kata Nabi, berhubunglah dulu seperti mana hukum kamu nak solat. Dirintas. Jadi malaikat dan kuasa tugasnya melintaskan bisikan itu. Hanya kita, kalau iman kita kuat, kita akan meramalkannya. Tetapi kalau iman kita lemah, kita pun tak boleh tidur tak pukul. Lagi pun sunat aja. Bisikan kita diberlawan dengan bisikan malaikat. Bisikan malaikat menggalakkan amal sunnah Nabi. Untuk bisikan kita berlawan. Ada sunat, ada pun. Bukan macam kata, kalau sekiranya sedang tidur tak ambil. Tapi dia pun tidur. Dia berlawan. Pada hari itu datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada lagi perbahasan yang lain, semua sini antara beberapa ulama-ulama kita menyebut tentang fatirah ini. Dia berupa para malaikat Allah. Bahkan itu ulama-ulama memberi contoh kepada kita. Seperti mana kita sekarang ini, malaikat itu sedang bisik. Bisikan yang berterusan, bisikan yang berterusan, sehingga kita tidak bangun keluar. Kita tidak bangun berbalik kerana bisikan tadi. Dia begitu. Itulah maksud indah pertolongan Allah, pemeliharaan Allah kepada hamba-hamba yang wajib khadirah, khawatir daripada para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya kita lihat apa yang disebut oleh ulama-ulama kita ini. Wahai penuntut, adapun gerak yang datang daripada iradah Allah ke atas hati seseorang, anak-anak itu terbagi ke 4 bagian. Yang pertama, gerak maknanya khatir, pintasan hati. Rahmani. Tanda ialah hati seseorang sentiasa sejuk dan gemar mendekati Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada lupa daripada istighfar. Dan ini adalah lintasan seperti mana kata Imam As-Subki. Jadi secara dasar ini adalah sikap perintah agama wajib atau sunnah. Jadi zikrullah di sini yang perlu kita ketahui ada sikap yang mana sifatnya adalah wajib. Zikrullah yang wajib adalah apa sejenis ibadah yang wajib. Oleh kerana itu berkewajiban bagi kita bila beribadah wajib mengikuti Allah. Contoh solat. Wa aqimus solat dari zikri, dan jadikanlah solat semata-mata untuk ingatmu. Ingat Allah maksudnya adalah hati ini sedang kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati kita sedang bahawasanya kita sedang solat. Maka kita memelihara solat kita agar jangan melanggar hukum-hukum pun dalam solat dan jangan sampai membatalkan solat. Ataupun melakukan sesuatu yang membatalkan solat. Langkah pada hukum itu. Itu sebagaimana mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi disebutkan oleh imam kita atau ulama kita demikian. Maka disebut bahawasanya ini adalah satu bisikan yang membawa kepada kebaikan lebih-lebih lagi dengan zikrullah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga kata ulama gerakan Rahmani ini tidak lain. Dia adalah berupa hidayah dan juga taufik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang membawa manusia untuk bergerak bangun melakukan kebaikan sehingga dia dapat ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bisikan yang semakin bertambah sebagai satu peringatan kepada Allah untuk hamba-Nya. Seperti mana Rasulullah, apa yang Nabi sampaikan kepada kita adalah babul Allah. Mengapa agaknya? Kerana setiap daripada amal ibadah pintunya Rasulullah. Contohnya kita solat. Solat kita tidak boleh dengan kaedah kita sendiri. Kaedahnya adalah kaedah Rasulullah. Maka pintunya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila datang bisikan khatirah dari mana bisikan yang baik-baik ini tidak lain agar kita mengikhlaskan ibadah kita kepada Allah. Jadi mereka tadi bila pun membisikkan dalam hati kita akan beribadah dengan ikhlas.
Walaupun begitu kata ulama kita bahawa sini ada kalanya Allah menguji kita kerana walaupun kita ini membina keikhlasan, bisikan-bisikan yang bertentangan itu rendah. Antaranya adalah bisikan ria, sum'ah, ujub. Lalu ulama kita ditanya, saya melakukan suatu amal ibadah pada modalnya ikhlas. Kemudian datang yang ria, adakah saya perlu berhenti daripada melakukan amal tersebut? Jadi dijawab oleh ulama secara ijma. Dan disepakati, jangan berhenti. Teruskan saja. Kerana apa? Kerana itu bukan daripada keinginan kamu, tapi di dasar termasuk ke dalam diri kamu. Bukan kamu punya. Siapa punya syaitan. Syaitan itu dia menggambar-gambarkan kepada kita sesuatu yang indah-indah, cantik-cantik, menjadi ibadah. Gitu. Jadi, kata ulama itu bukan pada kamu tak bersalah. Kamu terus beribadah. Cuma kalau sekiranya kamu sendiri yang mana berniat demikian, maka hendaklah kamu istighfar dan memperbaiki niat kamu kembali. Tapi jangan tinggalkan keibadah kamu. Cuma istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana itulah setelah daripada amal ibadah kita, tadi mengajar kita istighfar. Masalah istighfar, apa saja adalah istighfar. Mengapa kerana istighfar itu untuk memadam daripada kesalahan-kesalahan dalam jiwa kita tadi. Dirintas. Kali ini bila dirintas, moga-moga orang memuji itu. Padahal hakikatnya tak ada siapa orang memujinya. Tapi perlu dia memadam dengan cara Astagfirullah. Dan itu. Jadi itu kata ulama kita, itu adalah bisikan yang pertama. Yang lain lagi kata ulama, bisikan rahman ini ada kaitan dengan bisikan yang mana apabila masuk ke dalam kita adalah untuk melunakkan hati. Antaranya adalah bagaimana hati kita nak ada tangisan, hati kita ada bergayatan, dan itu semua adalah melalui bisikan-bisikan rahmani. Rahmani ini lebih pada sifat kasih sayang Allah yang dicampurkan masuk dalam hati. Sehingga kita menjawabnya, sehingga kita menjadi hamba kepada Allah Abdul Rahman. Hamba kepada Allah Ar-Rahman. Bisikan yang masuk pada kita Rahmaniyah ataupun bisikan daripada Allah Ar-Rahman. Jadi dia menggunakan melembutkan hati kita bisikan itu. Ada kalanya hati kita keras. Ada kalanya jiwa kita demikian. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan para malaikat untuk membisikkannya agar hati kita digunakan. Dan jaganya bagaimana? Rasulullah SAW benar menyatakan, sesungguhnya hati ini berkarat seperti mana besi yang berkarat apabila terkena air. Lalu ditanya oleh sahabat Rasulullah, "Majilah ya Rasulullah, bagaimana caranya menghilangkan karat?" Dengan memperbanyak dan baca Quran, ayat yang lain banyakkan Allah dan banyak mengingati mati gitu. Jadi apa maksudnya? Jadi bisikan rahmaniyah tadi daripada malaikat, sebab ada ilmu yang telah tertanam dalam hati kita, malaikat itu memutuskan lalu terkena wilayah ilmu kita. Sehingga kita teringat banyak ingat mati, banyak baca Quran, banyak zikrullah, menunakkan balik hati kita, menghilangkan karat-karatnya. Sebab karat kan menyebabkan motor, karat itu juga menyebabkan besi itu jadi keras, macam hati yang keras juga. Jadi nak melunakkannya kata Rasulullah tidak uhab dengan apa yang disebut. Lalu malaikat itu ada malaikat yang membagi ilmu sehingga dia mengetahui dalam hati kita telah tertanamnya ilmu. Dia sentuh ilmu itu dengan dia datangkan satu khadirah lintasan tadi. Sehingga dengan lintasan itu kita teringat kembali hadis Nabi yang kita dengar. Itu pasal orang lebih banyak ilmu, lintasan itu akan sentiasa dengan sehingga dia akan bergerak beramal dengan ilmu sebab mereka membantu dia bergerak akan menyentuh ilmu. Cuma
ulama kita kira ni apa? Kira berkaitan kadang-kadang itu dalam hati kita ni dengan zikrullah. Cuma soalan yang bila kita zikrullah dalam hati, ini malaikat tahu tidak? Malaikat tahu tidak tahu kita zikrullah dalam hati. Syekh Izzuddin Abdul Salam dia mengatakan malaikat tidak tahu. Disebabkan di Rasulullah Abdul Fikri zikri al-Mu'fi. Sebaik zikir adalah zikir yang tersembunyi, kerana zikir itu malaikat tak mencatatnya sebab tak tahu apa yang kita zikirkan. Ulama kita dari Imam Sufyan bin Uyainah ditanya, wahai Imam, ingat ditanya kalau kita zikir dalam hati, malaikat tahu tak? Kita tidak tahu. Tetapi bukan mutlak. Apa maksudnya? Bukan selama-lamanya. Tetapi bila Allah menghendaki malaikat mencatat amal, tahu setelah Allah bagi tahu, dia pun catat. Maknanya malaikat dia tidak tahu apa yang terkandung dalam hati kita, malaikat Allah bagi tahu. Satu. Yang lain juga Allah memberi tanda-tanda kepada malaikat. Itu khas untuk malaikat untuk kita. Macam kita mana nak tahu? Macam mana? Haruman yang keluar daripada amalan seorang dalam hati ini. Apa maknanya? Lalu kata Imam Sufyan bin Uyainah atau Ibn Uyainah, Imam Sufyan, tapi juga ada malaikat tahu setelah Allah bagi tanda-tandanya. Bagaimana dia tahu? Bila seseorang dalam hati ini ada kebaikan yang dia cita-citakan, yang dia amal, ataupun dia sedang melakukan amal-amal hati seperti mana zikir kualiti zikir dalam hati, lalu keluar di mulut si hamba haruman semua kasturi, wangi. Jadi haruman itu adalah tanda-tanda sehingga malaikat pun tahu, oh dia sedang zikir kalimah tauhid, ini kalimah tasbih, lalu dia dengan tanda nanti. Sekiranya adalah sesuatu yang buruk dalam hati, lalu malaikat itu pun bawa busuk dan dia jauhkan diri, tapi dia tulis. Wallahu ta'ala. Itu kisah lain pula, ada kisah mereka tahu atau tidak tindakan amal-amal hati. Cuma tentang fakirah yang pertama adalah rahmani. Rahmani adalah rahmaniyah. Itu kata ulama-ulama kita. Dan bisikan ini akan sentiasa berterusan. Mengapa? Kerana walaupun kita tak mengamalkan yang bisikan itu menggerakkan kita untuk berniat sebelum nak amal dengan syarat azam. Ini maksud betul. Dah dengar azam, dah dengar siapa? Jadi, ini bisikan yang pertama kata ulama-ulama kita. Dan semua bisikan yang bersifat dengan makmudah, itu khatirah daripada para malaikat. Dan semua bisikan-bisikan mazmumah yang akan dijauhi juga ada daripada para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah maknanya akan zikir, dan itu yang dikaitkan dengannya khatirah ataupun khawatir daripada para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bisikan ini bertambah. Contoh ini. Tidak masuk waktu solat, mereka yang berbisik. Tidak masuk waktu solat, bagi yang berwudu. Cuma saya sedikit tak tahu nak bagi contoh macam mana disusun ayat itu, kita tak tahu sebab itu orang lagi. Sebelum disusun kita tak tahu. Cuma bisikan itu memang merintah dalam hati. Dan kita memahaminya. Waktu solat dah masuk, aku bagi buku, aku nak solat sunat, aku nak solat rawatib. Bila kita solat, ulama kita ditanya, bisikan ini masih berlangsung? Ya, dia tidak berlangsung. Agar kita khusyuk, diingatkan kita solat khusyuk, solat biar ada penghayatan, solat mesti ada rasa ini, rasa itu. Dia mengingatkan kita. Dan itu semua adalah bahan daripada hidayah dan taufik daripada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala. Dan jadi kata pada yang pertama, jadi semuanya ada empat nanti kita akan sama lagi. Kita itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi.